Uria wari chibu wa Kanyankine Isabella Mutura nabwithitie mucemanio na antu arume ba Ntugi ucwa ntaira cia ukiria itura riu kiri mantu mwanya. Nibariritie ukiria kithomo nturene, uciukirie kiuchumi, kubwithia ikundi bia antu arume kenda bagunika kuuma kithirikari amwe na kinya kwariria rugai kenda kuriria nkucanio cia utonga. Mutugi Kare aina riboti ii. Ni nturene ya Ntugi Abogeta East, aria nario chibu wa kabere wa Kanyakine Isabella Mutura ethirite akithuranira na gutirimana na akuru ba ntura iji bari na mioroto kathumba, na kia mbere ni gutigira ni baukiria kithomo nturene yao, o amwe na kwithira bagicukiria gikigina kenda miturire yao ikagaruka. Tuthondeke kamiti iria ikarungamagira kithomo, tutaare antu bang'ana ona baria bagategaga uria kithomo gikwenderea ndene Ntugi, kenda education pillar ikomba kurungama na ntura ya Ntugi igeeta bwega. Twauga nandi turenda gukiria economically, nikenda nthukire irio ii mbithi ya 30, 40 bau baina ana thaa iji, nikenda bakomba kugwata mbeca cia kung'ana kuumania na kaua, kuumania na marigu, kuumania na ng'ombe. Nteto iria ikara bwega riu nikenda bomba uthomithia aana, nikenda igiita riria twitite tukomba kwithira twina atongeria bangi ba kuuma Ntugi. Kingi kiri akuru baa ni bethirite bari na moritani jegie kugaa rugai rwao kagiita karia kagirite, mbere bethira bagita moturo jao, kenda kurigiria magamba maingi kotini, na kinya kurigiria baingi ba antu ba nja kwithira bakirwira rugai ruu. Kwogu no tukugeria kwaraniria turi akuru, bamwe betu baria batari bagukinya kagiita ga kugaa rugai rwao na into iria bari nacio, bakathithia ugu ri bari mwoyo, nikenda aana batigatigwe bacoka kugia na ndwaa na nkunjanio, ona baikania kotini nontu bwa utonga wa aciari. Lakini twatinda kugamba ntuku cionthe, tukiuga aana ibanenkerwe mbio, bamwe bagatemangana, bangi bakengatana, muntu akengwa aria ari, but I thank God na Ntugi ni ikari bwega, na inya uria utigi atenenkanirite, please nthi ukanenkanire. Na kenda munda jwa jutikendwa nontu buga jukendua, nenkera bwandike munda juri joint. Juri joint muntu umwe atiumba kugita atia? Atiumba kwendia. Na muthiene ni ntumwa kiri akuru bangi kuthithia ikundi na bakiandikithie, na riu bakiromba thirikari kuba motethio jegie kigina baromba, tori ikundi bia ekuru kana bia mbeu mbithi bithagirwa bigitegerwa. Turiuga arume nontu twitite na mbere uria bakuuriria nandi, ikara ja kamianka twitite tugeeta kwona arume museum. Na kenda nteto iria itikinya na twi request thirikari yetu ya county, ikundi biria biri ku bia arume thaa iji biambiria gutegagirwa na njira ya mwanya. Mukuru kana muntu murume, kinya baubui tigeni gwetaira utethio. Ekuru ka baciuthurana inya bakara nthiguru antu amwe, bakathithia group. Na thirikari ititethagia muntu umwe inya ukethirwa uthongi atia. Ukarungama uria wenka thirikari itikwona. Kwou ndienda ba register ikundi, akuru ba register ikundi biao, kenda thirikari yumba kubutega. Kuuma Ntugi Abogeta East, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.